Actually naidi sung tinoro women piaso hain hai te wisa mo actually tam sanai mo kuno tong thuzan ko gya mo bkhanang jani ko gya ka dukhu ni ko abon bai sung tinoro as a responsibility citizens YTA bungiya ti promote thangaya TW bungiya ase rupani kaise responsible citizen as ti prasangai sung tinoro hain hai te wisa akong nukok sanani thango akong nukok sanani klayo rape yakaba molest yakaba sexual harassment khane niti nuksuka tilprawa mohai thangnai koyek mas 3 4 5 mas sekang bahaino sini khoraksa bukuk university porinai auto molest khaijago thangnai khoraksa bukuk Agartala Guwahati ni simi Agartala phayuka Agartala ni simi Bisramganj bini para thangpro baso molest khaijago tini bukhe nijini nok bara Nokgo tongoi taise molest khamni sunu khaisi omo sob somoy bo community no abo sobsang tiprasa community andolon nogo abo ni bagano sung tini mo belengo wana zani ko bui baksa bengayo YTF rok TW tipramo thorok police station thangai FIR khane simise boron tamasang tongla sin saw ang tini sungna ne musung khorocha abor no norole khorok busuk je sini bukuk zugro rape khaipro dor basakha norok sungnuka sung tini YTF hunpano sung as a responsible citizen ngai tiprasa ngai khoroksa bukuk University pori thangpro bini auto harassment khamni loge sung joto SP joto OC bai kok samani yagolo 12 ghonta kayo abor eresun gaisi abo sam nechimen abo sung abono faida nane ni musungya omosini kaisa responsibilities abon bai sung sauze YTA bung tung ti promote thang tung TW bung tung sung sudu political party khayei political fight male simin nana ni musungya hesi sung ka kaisa socially sini borno bahike sung sini rights yakaba sini borok omake sadoja tomna sung banjiri tumne abo sini daikto haisi abone sini bubagra sungno phurungo sung bohe political party niya horok busuk je sini bukuk juk university pori tongnai auto moles khajapur horok busuk political party somna kok saka kebo political party kok sanai kri biang kama khani ni GMP biang kama ka jonojati murcha biang kama khani ni GMP kebon kre even IPFT UWPT biang kama ka political mileage siminaw naw bai abo dok homtang jagi haisi political abo janjan nahar mong sung tini abono tabuk o jaga phaisok paikya sini bukhuro kono safety kri Agartala bo nijini nok malik bai se tabuk o jaga phayo tai waisa hangkai nok bisingo phai rom fresh jagai jaga na haisi nok bising phai rom fresh aproke aborok tam khane aborno jang tini sinamo song ti prasa te ti prasa ni bis kango nang basa ya hangkai Hinango ati prasro bodono logi de lakhaisi tai ko sini kabang ma make rep kai bothar jaka sini priyanka riang hungthang sini alu saki rani jomati ap tepani apargo bothar jaka evidence tomani tam manka swang tinamon sana government of Tripura tabuk all government Tripura government borok omno kun initiative nai mania hai ke tini hai jagawo oina jagawo thangina di nini oina notice tan state rep khaine ni jaga koi beri rong ni kamchuli serom na naje ampane simon lo buzor tira ya basinor ke or rape molest sexual harassment no mo kaisa muni koto khajing siu ti prasani bisingo ti prasani uporo mo kaisa mane tamo thungjang mani jinis haise ma tong siu omo chikon sa case haise ma tong siu tam ni bagai because we are not united sing thancha green ni bagai sing tini mai ke sing no snamja go haise abon bai nang koi nai ti prasangai uila sung kabin kobono muchungo tumungno nini nog nukhungo nini bahano jek nini manai nini bai ni upore amhain pruke aprubuda nang opok sane oti prasana sanani muchungo haise tini joto leaders nerok nai kok sayaba nor nungna haise sung ese sungor tini kebo kinor tongo sinero YTM jen se tongo YTM pai district president tongo YTM west district president tongo even TISM ni convener tongo Agartala te kamongo joto sini YTF Sipajala district president tongo sung tinor YTF ngi phaya haise responsible citizens ti prasangai phaya haise abon sini represent phaya sing kini abon bayang koinai ti prasarok until unless sung juden thanja kri hangkai mo hare mother tasika salka thangkadang ni bus kango khai tongnai pintu kuno box haimi hangkai tai khai jana haise ambagai stay united bus kango sung thanja ma tong haise asami romjaka botabuk oroloka bisingo kha khayo khana soni ni bisingo ba khana ni bisingo bono kuroti sanai and sini oje tabuk je brirok borok ekdom minor only 17 years 17 bosor borok ekdom kirlaijak
जोंबो बिनि बंनि एग्जाम खोना दङ बर ani nokni bahana zubuklaya ani nokni manai buklaya but he is my tiprasa he is my tiprasa community ambai sengma phainai jefur tiprasa emong tiprasa basa hanga kai buni boron kun dino nin bas logi basa gala political sob samay na political gain no simita nai de sengor political gain mileage nana bai phaya seng tiprasa ni bagai sob samay na bas kanga bas avo abeng ba bas nai future bo tonai tini bo tonai khana bo tonai until unless future zara tiprasa bai fight ni ase Romjak ni mungka Mintu Debbarma Bini Tong Thai ka MBT la Edinagar route number 5 Intang kay norok WF main PSO kaya balai khano hambai media channel no norok nugui man khana bubagra nije po Facebook live bo je abona post khaimani je miya horni je gotona je chini tipras ju khorok noi burui basarok bai je hanang panang mani balai khano sak motok tongna muchung jagui bo je bogrono hanang panang khaimani fiaba borok bobai amhai klayoi sajagui bobai amtui khaijagui borok tonglia soilia ni bagui borok loge loge no borok ni photo rok post khaika tai oro PS bo sok paikha miya horni simina borok PS lam ongko ja phailaijak chung tabo khnaoi bobagrani dagi mungni bising tui klayoi chung TWF tongoi maya ni bagui chung tinaro sok paikha oro FIR copy borok accept khlaika oro ni thanani osi women's PS ni hengkai chung abono nayo belai kheno tauno amhai waira wai ngoi tongmani chung nugui mano fiaba chung aboni kuno tamu hinai mazara manjagi amang nugjagoi tongo fiaba women's PS na belai khena hambai mariwo victim khorok noni no chini oro sokpaijak phaioi oro ni boyan bebak nori baioi tabuk kifilka tai asami bo Romjak asami bebo chung tabuk malai phaika bono kutuguibo phaika fiaba bo khoroksa Debbarma hanai bini bumung sawo mithun Debbarma Mintu Debbarma fiaba bo kokborok manya tawina Debbarma chung bono abono saka nung Debbarma ni bosongni khoroksa kolongko nung Debbarma sui tongo aboni bagoi nung hai borok no tini oro saja manane nango amo hai saja manya sak porjonto buini bokhawa kirima phaigalak buini jati bai to chung khlaijaga no khlaijago nijini jati bai bo chung tabuk amo hai khlaijagoi tongmani rong no chung protest ma khlailenai chung TWF sob সময় no joto public ni ganawo tongo buri rong ni ganawo tongo buri rong no ban chirinani thaniwo buri rok rap khlaijak thaniwo buri rok moles khaijak thaniwo bebak jagawo no chung borong no logeri nai chung tongo paithak jorotene chung tongnai chung o PS ni paimani yagulo chung victim ni nogo bo chung tabo thanglainai norok sa paika bumung je saikana do ang sak tongo Miri Debbarma Central Committee ni GS tai ani logewo Central ni Secretary tongo Bishaka Debbarma tai Central Member Madam Purobi Debbarma tai District President hisabe South District ni President hisabe kam bo Central ni GS tongmani ingkai bini bumungkha sokna teriang chung khorok puri tongo aro Angkisa kesana musuma ke haise. Tabuk ni je situation no present situation no sini tiprasa rok ungoi kisa buma bu phanjang na kisa chraikne no kisa guide kari di khangkai horsal tuition thanai phainai kisa amhai bazar tazar khorcho khaimani kisa horsal angmani no kisa noro avoid khailai di abo kaisa joton thana ang request khaina muchuo karon tabuk situation hamya nokbar hamya phaijak o nokbar hamya somoyo chung bhaigi katinai nok bisi no mahabnai nabla na abagoi bukhatoroi kuno ungya hene tababedi abagoi kisa je jaga thangpano sa tongsani nogo habdi nogo no tonglai di thangsa tonglai di te chungbai chung kok thangsa tonglai di abono kaisa request khayo buini nok phango tongphano o jaga bole buini nok khongsido o nok phang to buisi o buino tongphano noro jep tongnai bai tongnai phano kok sabui thangsa ka tongnane asokna ani kok